Gulte ho, tujan phat na hi ipi hin bol kit diu tam tile, mun gimnei, changkong, phailei mun gimnei tah, a in nei ten kum 10, kum 20 lang dihchetna ana bol thei louna mun. Ajeh chu hiche lai hi phailei chu a in nei ten tui jong kisu, ijakai kisu ahin, mun naicha khat jong ahin. Ahivanga agam nei achinga ana um jeh in, amaho hin abol thei tapouvin, lou agih jongleu, suhboina ham, ahilouleh thil git ham, hilou ipi ham khat na kilahna nei jiuvin, tuni lha ahi, hiche lai muna chu phailei chu kache diu ahin. Na ve teu te. Hilai hi phailei chu ana hitan. Hilai hi lamlhahna khat ahin. Ga ve phot u tin, phailei mun umdan chu, akhul dan chu ga ve u tin. Hiche ibola boldoh thei louva tahi um a tam, puhnat um lheh in apam lheh jengin. Ipi hile, tuna lha hi ipi dinmun um em, ipi thilsoh em, ana ve u hite. Video jong amasa in isem ho chu nakam jong atam e natiuvin. Tuni lha hi kam tam behseh umlouva, amasapen a thil dinmun umdan chu, changkong phailei hi aneiten ana bol ngam talouna mun ahi jeh a, hiche lai hi git nei, amaho hi aum kiche ahile, kihen tin. Amun hi pam mong mong hi. Amun hi mun it um tah, tui jong bai, vadung toh kinaicha khat ahin. Ipi dinga boldoh thei louva um a ham, hiche hi sabut het nomna a, in neiten aseijun, alou kon hon asei jiuvin, lou na bol lai a chun. Hijeh a hi, tuni nilhah phat na hi, keiman a athah a boldoh thei kit hile, amaho jong nodoh thei hitam, ahilouleh iti lampi gona pha ham. Na ve peh u tin. Lai tabang lampi joi umna ho ahi. Nom ji ahi tin. Ai, lang chu ganhing nung ha, gancha nung nung ha, ipi nung nung tam sanpi pu jeng na. Phailei sung hi jin. Nute ho phailei hi ave leu hen. Pam isah diu hin. Pam mang jana pam mama jingin boldoh theilou a ibola ta um ham hiche kei hin. Kapuhnat ten ahin. Boldohna theina ding lampi kahol ahin. Hijeh a hi tuni lha hi. Aneite mihem in kikitoh a genthei tah a ipu ipa in ana toh a. Amahon vainunga hitobanga thil gitnei mihem khat alou nei atuhsa, chol le nang ulsa kai ana kituhsa gam khat eina suboi jing pau hi. Lou kichehna bol diu hi. Thil vah set set jing nai la. Lam ta behseh ta na guys. Hikom laiya hi phailei sunga hi in neiten jong ana boldoh lou nau. Kum 15 vang alhing tai ti thu kicheh tah kija ahin. Ahile ipi dinga lou neite hin genthei tah a pu pan ana tuh u, sakai a ana tuhdoh uva. Ahile ipi tununga hi atu khanga min kinepna nei tah a changkong phailei ana tuh u ahin. Ahile aga neh ding lang tah a tuten ahin neh diu lam tah ibola ahile thil gitnei hi nahin sem jing uva, nahin suhlang jing u ham ti hi tuni lha a hi keiman kahet chet nom jeh a hung kahin, nangho jong na um u ahi a, kicheh tah nahi uva ahile tuni lha a hi kihou ute ti kanop ahin, asei in kasei pon, nangho lunghanna thei dingin jong thu kasei pon, atengle mihem khat in thil ulsa kai a neh le don dinga thil amin akigon a genthei tah a thil ahin sem khat. A nanghon mu thei louva mihem khat tahsa a leng nasuh kichat jing pau hi. Kei vang tunin lha a hi nabol jing pau hi kadei lou jeh a, akhonung khoban le hitobang thil ho hi aum louna ding le na um uve, na um uva, hile nei kihetsahna khat nei nei diu tuni lha a hi. Nei hin nei jou teng uva ahile, itengle kihou diu ahi. Na ve jing utin. Na ve jing guys. Guys, na ve jing ute o. Na ve jing ute guys. Ai, lai mun khat ve ka chi tu ding a. Thil git. Akisei dan tah hi lou neite sei dan le lou kon ho sei dan tah hi lampi a hi hung suh ji ti hin hilai lampi khat dan a nei u hin hilai a kona hi git nei mi hung lhai poh thei chu hilou thil kiva poh git tabang bang. Thil kiva poh git tabang bang a um e ti chu ana hi jeh in lou hi ana bol thei lou u ahitai. Chujeh a chu tuni lha hi a um um lou kichehna ve jing ute. Phailei neipa, phailei neite nasuhboi jing u. Ahile tahsa gam a phailei nanei a chu, leiset mihemte kahiuvin, ahile mu theilou a hiche lou nei phailei neite hin kum 10 le kum 5 lang ana boldoh theilou. Ipi jeh a aboldoh theilou ham tile thil git. Nangho phailei a chengte, mu theilou a phailei a chengte, nangho jeh a chu nabol theilou ahitai ti chu ana kijah in, ahile ipi hile. Tu hin, nanghon jong phailei a um mong mong nahiuva ahile, kicheh nahiuva ahile. Tuni lha a hin nakicheh nau thil khat, hetsahna khat neihin nei leu chun kanom e. Na um jing uva le kihetna khat neihin nei diuvin kahin tem uve. Ikihetto uva, ikihouto diu ahi. Mu theilou hijongleu chun, keiman thu kahin sei ding, nangho jong nei ngaipeh diuvin kahin tem uve. Hilai lampi lamlhahna a kona hin nahung uva, nakho tal gin u, nakeng lha gin u. Bong kijui lhai a banga na um uva, mihem nasuhling lau pau chu nahin tho thei leu hin tho u. Bong le. Chanin vang git vang kija poi. Thil git vang kija pon. Lampi jong chu loi changkong sung hi jeh a hi, guys. Egel chi mai jeng u. Tu chanin thil git vang kija pon, imacha vang. Ole umlou nga ma mo asei u dem o. Amo asei u ti dingin la, lou hi boldoh teitei diu hin khosung mipi jouse jong hin abol nom ahin. Ahivanga koiman abol theilou ahi. Ijemtia hilai changkong phailei neite abol theilou, ajeh chu mu theilou a, agam nei khat na na um uvin, nangho jeh a changkong hi phailei hi lou neite hin ana bol theilou ahitan, khosung mipin jong bol ding ti jongle bol ngam lou ahitai. Hiche chu na kicheh nau, ka um uve ti hetna in, thil git nei, ipi git hitam, na bol thei thei u neihin bolpeh diuvin kahin tem uve. Agam nei, tahsa gam a gam nei ten na bol theilou. Hiche phailei hi mu theilou a gam nei jong na na um kit uvin, nei chu tabang uvin aum uvin, hijeh chun nanghon jong tua hi git hitam, kholhah hitam, hiloule kilahna thei ipi pen hijongle neihin kilahpeh thei diu ham? Guys. Ging e. Aging e. Na jao em, guys? Na um mong mong uva. Na um mong mong ahile. Na um mong mong. Hey. Guys. Na um mong mong ahi ti chu kicheh mong mong a khatvei neihin jeppeh kit uvo, ipi git ham. Lungsetna neihin suhtopeh kit ding, neihin suhginpeh thei kit diu ham, tengle kihou diu ahi. Hi. thing khu. Hiche thing khu di dan hin guys, ka zoom hin gamun gamla tah hin. Thing khu di dan ho ging. Khatvei. Khatvei hin bol kit uvo. Na um u hi kicheh mong mong a hile khatvei na bol thei nau, na thil, na thanei nau khat nei hin vetsah uvo. Guys, git jao chu na guys. Um mong mong vang hiche tabang a chu thil git um ji a chu lou nei te na bol thei lou hitai. Um mong mong ve na guys, na het tau chu na git chu. Thil git nei che chu khohla, khohla. Keng khohla hilou le mihem lhai, bong lhai bang bang a chu. Um ji ati u hin. Pu chi chu ya na. Hiche thing hi agit di dan a chu chi hi hile kilom ka sen changkong phailei pam lep chu ahi. Phailei pam a chu na um nei hin chi, chi, chi. Chi, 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 chi. Na ve jing te. Amun tah kiong ka ching ka tin. Tahsan lou diu hin, hijeh chun mun tah ka ve u te. Thil um he um hem git dan chu. Chula. Um la um di kit pon. Guys. Imacha ti ding la um kit pon thil git chu la akilang kit in chi hi hile la kilom ka sa in chi hi git hi lai don la hile kilom ka sa ya chu. Nana ja chi diu ka tahsan in. Ole. Na ve teu te. Um chu la, imacha la git la kiji kit pon guys. Imacha chu la um di kit pon. Nga kinei a kichi um chun thing hi ka ginchat ten hin git dan hi ti ta thing ipi ham. Thil git nei lai don la vang hi na. Lai thingphung don hi ahi a git um dan chu. Na ga ja thei diu hin torch ka hung ken ka phoi ta kai na kho jing hin. Keima nang ka lau di inge. Hi vang a chu. Na nop val a nei ti ji uva chu. Masa kon khat loi in hing ti le comment. Pasal i hi. A si bol jong ki di lou. Kihet tu le. Amaho toh kihet tu a um hi a. Chi bou ki hi ahin. Ti chu lunglen tah kinga kichi hi. Guys, a um vang chu kichi mong mong tan. Hilai a mu thei louva, phailei mu thei louva gam nei te na um u chu ka he ta ve na. Ahin le la, nanghon jong na het diuva ka sei nom pen chu ahile. Phailei hi genthei tah a tahsa ul sakai a, ana kituh ahin, pupa ten ana tuh ahin, hiche hi tu khanga ka neh na diu. Nangho jeh a ka ne thei lou a ka um ahi, nanghon jong nei hetpeh uva tuni lha a pat na, nanghon jong hiche phailei sunga hi git kilah na, ahilou le thil na bol talou diu. Na hin bol kit uva, jemti a, keiho kilo neh na don, kilo neh, ne thei lou a ka um kha jeng leu, kilo thei bol thei lou a ka na um kit kha jeng leu. Hivang chun, nanghon jong na gelset lou diu, lungsetna nanghon jong na pot diu, hilai muna kona na pot diu vin jong tepna kahin nei jin. Ipi hile, tun lha na thil bol thei nau khat chu nei vetsah tauvin, na ji nei u, na thil bol thei nau pa chu thil git nin, mipin na sei chu, keng khotal git bang bang. Ahilou le bong hung lhai, loi hung lhai kha la, pu tung tung a hung lhai bang bang chu. Nanghon jong nei kati bangin request ka bol bang nei hin vetsah jiuvin, tu chun kihe chen tauve. Ale, mu thei louva gam nei te, nangho na thil bol thei na lan nau chu tu hin phat jona lang jong chu i nai diu hitan, nei vetsah thei diu ahi ahile. Ipi ham khat thil git ham ahilou le, ipi ham khat na nei hin vetsah leu vang chun ka nom e. Hey. Guys, na mu na kichi su na. Guys, na mu thei ve. Nei hin vetsah kit thei diu ham, mu thei lou a gam nei a um te. Hilai a mu thei lou a phailei gam nei te, na um jeng uva le na thilbol thei nau pa chu nei hin vetsah kit thei diu ham. Hilai don khu hi na, lai don khu. Agit um dan khu. Chi khu hi. Kithing jong khu kihot den ni, mu thei dan. Akicheh jep pon khatvei ipi hile. Na thil na bol thei nau pa chu, ka het lah a nom jeh a keima hi hung kahi in, i kihou diu teng a le keiman phat jona phat kahin man ding, nangho koma thulhahna hung kahin nei ding ahi. Khatvei nei hin vetsah kit thei diu ham, na thil ji nei nau, na thilbol thei nau pa chu. Mu thei lou a gam nei te. Nanghon jong na um u ti chu nei hetsahna thum vei lang chu nei nei tauvin. Apha e. Ahinle la tunung tuban le. Hilai a hi kana sei bangin. Phailei hi nangho ulsakai a natong nahi pouvin, keihon ulsakai a kana toh nau ka tham nau. Tunung tuban le nahin suboi talou diu, kahin kibol doh diu, nanghon jong nei ot diuva kahin sei ahi, kahin thulhah nom pen chu chu ahi. Tengle, tuni lha dinga, nanghon jong na thilbol thei nau jat jat nei vetsah un, tuhin, nei hin vetsah thei kit diu ham kicheh teh in. Cheh teh in khatvei nei hin vetsah kit uvo. Lai chu hi na. Lai. Hilai don hi. Tua na thilbol chu kamu vang chun akicheh thei jep pon. Mu thei lou a um te, mu thei lou a gam nei te. Khatvei nei hin vetsah thei kit diu ham, kicheh thet in tuhin. Hei. Lai vang chu kicheh tai na tu chun. Kicheh cheh cheh jeng tai. Thil git nei chun. Guys, nahet nau chu na, namu nau chu na, mun lai. Tua nasatah a thil hung kibol, hung git um na chu lai chu. Hilai don hi. Ari. Ari. Najao em guys, git chu. Hoi lang. Lang sai koi le, kilo lai don la hai le kilo mi git um dan. Chu la imacha la um kit pon. Lai la tua ga khona la vang hi. Okay. Lai vang chu kicheh mong mong na, ajona pen lang chu. Ole, phat chu ajona pen lang na mang tau tin. Mu thei lou a, hiche lai a phailei. Hihi. Guys, akihot den jeng e. Thingbah chu hin lo, hin kai dan ha, ipi ham kilahna khat ni hiche lai. Ipi le. Tin khat ve kanai. Anai lut phot ding. Na chu la. Lai hi hin na chi thing hi. Thing chu hin poh lai jeng e. Anoi lang chu la ima la nam set su jeng na. Nung don don chu um ngap ni. Um vang ha kicheh mong mong e, ipi le. Na um u chu kicheh chu kana he tan, tuhin, kana he gam tauvin. Ipi le tunung, tuban le mu thei lou a. Hiche phailei sunga. Nangho atong achol hilou, atong achol keiho. Agam neite. Ulsakai a kana toh ka tham nau. Nei tohsah thei lou. Engse tah hilou le ham thil git nei a, mi nahin lhep ji nau ahilou le, nahung kilah ji nau. Thil ging nei hilou le, keng chot, keng khulha git bang. Thil git nahin a, chi a hi mi nahin suboi ji pau hi. Tunung, tuban le, hitabang thil nahin bol talou diu. Jinga tuni lha a pat na hi, alou neite jong hoitah a ahin kibol doh thei diu. Nanghon jong hiche lai mun hi nei ot doh diu, nei dalhah diuvin kahin sei je. Ipi le nei dalhah diu vea kahin sei, thupeh kahin nei hi, nanghon jong nei ngaipeh uva. Tile, ipi hile khatvei, thil git nei hin sulang kit temu vo, ajona pen ding jong hitan. Jan jong asot tan. Jan 11 lang, pung 11 lang chan ahi val kit tan. Hijeh chun, nanghon thil git nei khat nasuhlah thei le, nin suhlah peh them vo. Tuhin na thilbol thei nau chu mu thei louva gam nei ana um te, mi nasuhboi boi jing nau chu, nasuhboi dan u thil. Hijat chu jat thum, jat ni lang chu nei vetsah tauvin. Tuhin phatah in neihin vetsah temu vo, jona pen hitan. Hoitah a kahin mu cheh theina diuvin. Hei. Oh, guys, we are kihot den jing e. Kihot den jing e. Eri. Ai, chi chu hi, chi ching jong chu hi. Nasa mong mong te ne. Tapi hi um vang hi mihem koi ha kicha lou di, lau lou di. Koi ha bol ngam tete di. Akiche jing vang a na guys, thil hi amaho toh kihouto a hile, tunung tuban a um a kihet phat na hi. Na pot, apot diu dei na jal a hi. Hangsan tah a, kikenga kiche hin. Ole, kei phat man na. Tuni lha a kihou dinga kahung chu nangho toh na um un um lou ti pa hetna ding chu sabut kicheh tah in nei hetsah tauvin. Aban le ka thulhah nom pen chu ajona pen a dingin. Hilai a mu thei louva gam nei na um te, na cheng te ho. Tunung tuban le hiche phailei nei te hi. Koi tabangin hung bol jongle, hin bol gu, hin bol ta jongle, nasuhboi talou diu, nanghon jong hiche lai mun a kona nei ot doh uva, mun dang jep a nakichon doh diuvin thu kahin pe e. Keiman nangho toh kihou a, chi thulhah a chu hung kahi in, na um u kicheh tah jeh in. Oh, ole. Guys, chan chu ni tan ti o.